Haleluya. Kaitor kaham. Hadi sing tini nailene Johon semani dos ni dos. Artam ni se sejak tong. Sikhok le kasih Khokna ni Bwthar nani sokombona ni se Phaio. Ang le borok rok mutangjak thuk ni se Phaio. Naidi oro Sikhok ni samu ajago sing tinta nugo. Tam-tamo Khokna ni Bwthar nani sokombona ni. Ek number tamo Khokna ni Bwthar nani sokombona ni. O tinta abang ka Sikhok ni samu. Sikhok sabono represent khai tong ni himale abang ka soitan se. Sikhok sabono represent khai himale abang ka soitan no Khokna ni Bwthar nani sokombona ni akai thamtei bo samu khlai tong. Akai thamtei bo samu khlai tong. Abani bagai gabang ko borok khogjagi ba tong. Bwthar jagi ba tong, sokomor jagi ba tong soitan bai. Phebaro angle ni sanai abo sabo ni himale abang ka bai thang Jesus Christ angke nung komor tung ni phaya nung thaitung ni phaya bongkha mutangjak tung nung ta thaitung haimewa ta thang tung nung kaham kemang tong tung ni se phayo awre bagane johom tini solo saw kai tor osung sani bebahak borok na hamja kahni saw bini songdare sadla susukna se borok ka Jesus Christ ni ne ani bagi phaimani bai ni ani bagi purusa ko mera haike ratharjak mani bai bini ak thai bai sing tabuk kothar khlai raka Abni bagini elam bawo sawiri khasrai norok tabuk kothar kaham majra karise nini sinimung ani sinimung tabuk sai Kristo se ak keplayo se amen awri bagai kaitor nung omortung nung thaitung bo musung daya bongka hamjak na kaitor se bongka khairok na kaitor se bini hamjak ma bini khairok ma abo pase pai khlaya amen haleluya